tig phaj tshob ces niam muam qaj ua ntaj ces niam hla mus diav ho ntxoo nkaag nug hais koj nrog hav xub nws koj thiaj tas. Tias nws cia diav ho tau ces kuv nug ob tsis tau lus kuv ncuj keeg lub tsheb thiab kuv ncuj keeg ntag ntes tus sa mam hla tshua siav thiab. Txhua ntaj nws tsis tau no ces kuv cia fov los peg ua ntej mus txug ntawd kuv loj rau. Kuv ua coj peb mus saib txog tus tub sab nyiam Hmoob li qaib na. Tus no yog ib tug mab sua xwb tsis yog peb Hmoob na. Nws tuaj nyiag peb Hmoob li qaib na. Lawv muab txhom tau lawm tus no kuj yog nyiag ntau heev ntawm lub zos ntawm no. Ces peb cov kwv tij Hmoob ntawm no nws tuaj nyiag nruab hnub nrig na. Kuv ua coj peb mus saib taug qab soj seb lawv ho piav txog hais tias tus tub sab no nyiag qaib li cas rau li cas thiab nws nyiag ntau li cas tej. Peb sawv daws soj mus ces peb thiaj paub thiab. Peb saib seb lawv ho xwm li lossis lawv ho muab tus tub sab no hais li cas mus rau tom ntej no. Ok, hnub no peb mus nrog lawv saib tub sab no seb. Muaj ib tug tub sab no lawv ntes tau los peb saib xwb. Xauj kiag seb. Nyob zoo, nyob zoo. Thaij no hais tias qhia tias yog nyob no no mas. Yuav ntes tau kuaj yus si mas kuaj rau sawv daws pom tias cov no ntes tau ntag sas no mas. Noj nruab hnub ntag. Noj twb xov xwm, koj tsis paub nyiag tshaj plaws mas 6 teev, 5 teev 6 teev thaum tav su peb lub sij hawm, peb fab heev lauj. Ăn nhiều rồi, nhìn nó chạy sang bên này sang bên kia, chạy sang bên kia, bắt gà nó chạy sang bên kia, ăn nhiều một phát là cái chân của nó là nhô con ba luôn mà, nó ăn nhiều rồi, cái này. Nó nhô cửa. Nws nyob tias na. Con dao này chắc dọa nhiều người ăn đấy, con dao này. Nói thật sự. Dao này toàn dao mổ giết người đấy. Mày rút dao lên mổ tao à? Không dám thì mang dao đấy là gì đấy? Ở nhà đấy. 6 tháng rồi, 2 tháng thì Thaum no tsis kheev tuaj tom qab no mas. Kuv tias hais mem na, mem no luag ko peb xub toom xav saib khub xiav mus no. Hu tus hu li tau txais tus nyab, tus tsam leej twg luag cov ua. Tus tsum kwv. Tus yuav siv tso phav kuv no seb. Con dao này nó đẻ Trung Quốc, nó không phải đẻ Trung Quốc xiêm, nó đẻ Trung cái đào xiêm, nó đẻ đấy. Thì em bắt được đấy, không bắt được, nó chạy thoát rồi, nó để con gà đấy, có ông mua nó, nó thả phát đây rồi, nó chạy sang mấy cái đùa kia thì em mới chạy đùa màn này, chạy đi rút chìa khóa, nó rút người thì nó chạy về sau, nó mới lấy con dao chửi mày, rút chìa khóa tao làm gì, đuổi tao sang bên kia, đuổi con chó luôn đấy, thằng này, mẹ này, tao như tao, nó có đau không? Con dao này nó mang về cắt thịt nó mà cắt thịt. Lúc đấy rút dao thôi mà. Thôi anh làm bình tĩnh này, có chuyện gì vào nhà giải quyết cho. Thỉnh thoảng em mới, thỉnh thoảng đã còn chạy sang bên này, em mới lấy con dao phát ra. Thế mày sợ mày mới chạy sang bên kia nhà em, em mới về. Mày cả còng dao, em bảo là đưa dao ra tôi, mày không đưa dao. Hỏi mày bao nhiêu câu mà mày không dám đưa dao tao mày, mẹ à. Giữ cái xe nó lại, nó có tiền trả thì. Giữ xe thì, giữ cái xe lại, xong rồi báo công an. Tính, để, Kev nyob nram no sa lam tus qees tib toj tus ntxwg nyoog no tus. Khắp bây giờ không được như thế xuống thế đâu. Ăn đớp mấy quả rồi đấy. Một con hỏi tao, nó đánh tao mà con dao đây này. Tao không bắn nó thì làm gì nó giết tao à? Tias Kuv rhu los txuas pem na, sib na, tsis muaj ntau hev, tsis muaj nkawg tshab tsuag luag, nrog kom mus tsuag koj ab kom hais li luaj ntsis cas tsis tuag, khub kom tus mab kom lam nyas na. Không phải 3 giờ 12 giờ chuột cắt rồi, còn ban ngày 5 giờ 6 giờ. Bây giờ người ta đang ăn cơm, thằng này chuột cắt rồi. Người ta đang ăn cơm. No niam paj ces paj nrug hab lub tib kuas niam neb qab txas tuas txhib lawm. Ub lub ua nim tuaj na, Muab nyiam cov tham npab kia diam rau ntxiv kia, nyiam nyam ha las cho kia npam ne. Lên bảng nhá. Thằng kia có số, có số nhiều, thằng kia thua. Không phải việc của tao nhá, tao nói thật với mày nhá. Mày muốn nhờ bố kia điện thì nhờ bố điện thì tao tí cho số viên với chủ bảng số điện đại đua mày chúng mày về. Đánh cho nó. Đánh nó vẫn mừng thì thôi, kệ. Sao? Chứ. Nws tam sim no nws tsis tshuav nyiaj kiag los? Tus ntsej muag no na. Tias rho los qws ncaws tau si no yog nyiaj txawm tawm tuaj xwb mas no. Tub sab nyiag qaib no. Tub sab nyiag qaib os. Tsis los nyiag kuv tus qaib khwb os tau, kuv tsis nti los kuv nyob toob ywm kuv saib niam ua cas no thiaj tiaj liag los nyiag kiag niam muab los, niam lub khaub ncaws ib plwm khaub kiag, niam tawm plaws ua pob ya los mus txhom ni, nws ya khiav poob mus hauv qhov nqa ua dhia ua ntej mus rho nws tus yawm sib tsheb ces nws ya rho los rab riam no, nws los qab kuv rho tau tus yawm sib tsheb nws ya rho los riam tim kuv dab tsheb kuv caum tiv los ti nkaus no kuv tus ya yuav dua tes yuav dua nws no niam ntseg ko taw ua dhia los muab tau kuv rab txuas tawm plaws nws ntshai kuv niam khiav tod. Kuv tsis kom muab rab riam kuv tsis muab tus kwv los txog peb ob leeg kom muab twb tsis muab, npaj kuv tus kuv xuas muab riam ua. Puas tag kuv twb xuas tes no nws zum los niam li muab riam ua kuv tsis xuas mas. Ib ntsis mas txhob coj los coj leej npam, leej npam mas có người ai biết đâu. Sau nó về đây làm cái gì? Nhanh mà khỏe thế mà làm như thế. Bây giờ do cho các anh đánh nó chết. Anh chị không? Mấy anh kia này đến sắp chết, mới cho công an xử lý. Phạm không có lùa. Los los, ho để ta cho lên bàn đấy. Xuống đấy để lên bàn đấy. Cho lên bàn. Nyob no xwb. Ntes no tau kuv tshab no. Kuv qab nyob no lub khav na. Ua no, Nyob ntawd yog kawg. Tib pliag kuv loj zog nim pham tsho ces niam muam qab ua nta ces niam hla mus ntiav ho txoj nkeeg nug hais ua nrab hab xub nim kuj thiaj tas. Tias nim dhia ho tau ces kuv nuav tsis tau lus kuv ncuj keeg lus tsheb thiab kuv ncuj keeg ntau ntes tu sa mam hla tshua siab thiab. Txhua nta nim tsis tau no ces ncaj fauv los peg ua ntej mus txug ncua tus loj zog tsis tshua los ces niam hla nkeeg nug thiaj lus txug ncua niam tshua los nim rag rag lawm kuv thiaj lug a. Rag rag kuv muab hais na. Los kiag no ces los kiag no sab no thiaj mam li los kiag no. Thiaj mam li los muab kiag tsheb pem no no. Nws tso tsheb ntawm no na. Lees tsis lees twb pom tes no mas txawm tsis lees cas ua ntshe mag ncaws los mas. Nws xav tas mas hub tod ces lub caj giải quyết no ua zoo tag no piav li mas rau mus ib theem lub giải quyết tas mas rau mus ib theem, tso ib theem ib theem na. Dua kais, dua sab daim nom pluag los dua ua saib tod. Xiab tsis lus kab ces pum nyuag nyob pum nyuag xeev cov tib pum nyuag ti, tsis muaj lus tham na hnab mus tshuab kuv lus siv nim caj hab tib nim quaj na cas. Kuv tu saa no yog kuj ntes mas peb tus neeg ntes mas ua kuj hais, yog no neeg ntes tib sib luag xwb, xwb kuj cov mas tsis tuag, yog pib loj es lus xwb tau mas, tam koj tuag mas tsis yog ntes tu saa ntes tab. Kuv nyuam tus kiag kuv